trzeba wytłumaczyć. Albo jest to urząd pracy, albo jest to miejsce leczenia ludzi. I trzeba ludziom powiedzieć, albo będziecie się leczyli w tym szpitalu, albo nie będziecie mieli pomocy medycznej, bo ten szpital opadnie. Ludzie są rozsądni, to rozumieją, tylko pytanie, jak się to ludziom tłumaczy. Dlatego zasadne było na przykład pytanie, ile idzie na pensję? Ale także proszę zrozumieć, ludzie naprawdę nie są bezmyślni. Jeżeli władza się cofa przed wytłumaczeniem swojej polityki, to znaczy, że nie rozumie, że ludzie są rozumni. Ludzie są rozumni, tylko ludziom trzeba wytłumaczyć, że jeżeli będą mieli w recepcji pięć osób białego personelu, który w ogóle nie uczestniczy w procesie leczenia, wyłącznie się zajmuje rejestracją chorych, to oznacza, że ileś osób będzie mniej przyjętych u lekarza, bo nie ma pieniędzy. To jest prosty jak drut. Tego od was państwo oczekują, żeby ludzie... Chciałem tylko samo pytanie zadać tutaj wiceprzewodnicząca Rady. Czy pani minister może to potwierdzić, że pracownikom należy obniżyć pensję i jak dobrze zrozumiałem, ograniczyć, tak, personel? Dziękuję. Proszę pana, szpital jest do leczenia ludzi. Szpital jest do leczenia ludzi. Jeżeli pan to był ciężko chory i potrzebował być leczony, proszę mi powiedzieć. Jeśli pan byłby chory i panu by powiedziano, nie ma na tą kurację, bo my musimy 400 osobom pensję zapłacić. Proszę pana, przecież na litość Boga, jest jakieś wartościowanie. To trzeba się zastanowić w takim razie, jak rozwiązać ten problem zatrudnienia, ale jeżeli pan ma problem, czy uratować komuś życie, czy myśleć o tym, jak utrzymać ludzi, którzy dostają pensję i nie mają co robić, panie redaktorze, ja jestem zdziwiona. Moim zdaniem, proszę pana, w szpitalu się ma leczyć ludzi. Jeżeli szpital ma długi, dlatego że jest za dużo zatrudnionych ludzi, to znaczy, że nie spełnia swoich funkcji. W związku z tym zatrudnienie musi być takie, żeby ludzie mieli podstawową opiekę i mogli być bezpieczni w szpitalu, żeby szpital wydawał jak najwięcej pieniędzy na leczenie, jak najmniej na pensję. I trzecia rzecz, w jaki sposób rozwiązać problem tego, że ileś osób zostanie bez pracy. Trzeba pomyśleć. Ja uważam, że istnieje szereg rozwiązań, które pomogą ludziom znaleźć pracę. Proszę pana, pielęgniarki mają usługi prywatne. Tak jest. I trzeba to rozwiązać, bo inaczej jedni nie będą zarabiali do końca tyle, ile by chcieli. Na dokładkę uważam, że nie jest dobrze, jeżeli ktoś bierze pensję i pracuje na punkt widzka, bo to jest demoralizujące, a z drugiej strony ludzie muszą mieć opiekę. Dla mnie nie ma wątpliwości, bo dla mnie życie i zdrowie człowieka jest ponad wszystko.